Okutongoza projects ezi kwebembirwe Meeya wa Mbarara Robert Kakyebezi akwataniise na ba kansara kandi sente ezirikuza kukoresibwa n'ezo ezashagira projects za WISMID. Ruharo okwambuka Nyamitanga. So mbwenu omu 5 year development plan yaitu tukaba twine okwombeka amashomero, okukora emihanda, amarwariro hamwe na n'ebindi. Mbwenu hati eki nakyo nokireeba ni kimwe ahari ebyo. Omuhwezi wa RCC arikutwara Mbarara City North Jacqueline Asiimwe arabwire abarikuza kuheebwa tenda y'ebitaara obutareeba ebitaara by'ebicupuri. Give us quality products mutatuhereza ebicupuri ebitakuza kwaka even a month nyenkyakare tukasiiba aha kandi nituteera enduru tutaine accountability they must be value for money nyowe egyo niyo emphasis yangye ebitwaza kukora contractor making sure ngu watuhereza omurimo murungi. Nka ba chairman tibakutuhabwire nka ba chairman tukatambura nabo tukabagambira culvert eketuura aha. Imwe ekyanyu n'okwiza n'ebipapura ngu tusayininge muze kurya sente. Amakuru aga Shaka Ali Wasswa.